Imaynallataqri kashankichis, turay, ñañay, llapachaykichis. Hatunpas, huch'uypas, hatun napaykuyta chaskirikamuychis. Noqan kani ñañaykichis, panaykichis, llaqta masiykichis, Jessica Aedo. Kunanpas wakmanta kutiramuykuña periodicokunaq umalliq willakuyninkunata yachananchispaq. Kunanpas 7 p'unchay febrero killanchispi kay willakuykuna llapaykichispaq kashan. El Peruano willakamun. Aníbal Torres ministrukunaq mosoq kamachiqnin kashan. Qaynatuta Palacio de Gobierno wasipi mosoq ministrukuna juramentación nisqawan allin rimayninkuta churanku, Perú suyurayku llank'arinankupaq. La República apamun. Mosoq gabinete kawsaykunallampaq. Kamachiq Castillo mosoq equipo ministerial tachuran, ichaqa Cerron Wansi yanapachikunman karan, kunanqa Aníbal Torres ministrukunaq kamachiqnin kashan. El Comercio apamun. Kamachiq Castillo, kikin partidullanmantas runakunata ministeriokunapi churaruspa, rimaynintas manan chaninchanchu, mana llapankuta wajarispa, suqta killallapi tawañan gabinete ministerial karun. Correo willakamun. Mana allinchu. Pedro Castillo mana allinta umachakuspas Aníbal Torresta ministrukunaq kamachiq kananpaq churarun. Hinallataq mosoq premier runaqa wakinkunapaq manas chanintachu llank'an. El Diario del Cusco apamun. Q'uparayku sasachakuykunapaq allchakuyta mashkhashanku. Qosqomanta umalliqkuna huñunakunkuña chaymanta rimanankupaq. Ichaqa hakiramanta llaqtayuqkuna ñantas wisk'arunku q'upa apaq carrukuna ama haykunankupaq. Perú 21 apamun. Ministrukunaq mosoq umalliqninku sinchi millay kamachiqllañas kakun. Castillopas hukaq partidukunamanta ministrukunata churasaq nispa llullakunsi. Kikin runankunallatas mosoq gabinete ministerial ukhupi churarun. Ojo willakamun, ch'ukullantas ch'utirukun, Kamachiq Castillo waqmantas llullakun, payqa niran imaymana partidukunamanta ministeriokunapi churasaq nispa, ichaqa manas chhaynatachu ruwarun. Kunan ñataq qara k'umpu hayt'aymanta willakuykunata ñawinchasunchis. Depor umalliq willakuyninpi apamun. Teqsimuyupi rikuchikunqa. André Carrillo, Arabia Saudita suyupi, Al Hilal equipo nisqapaq pukllaspa, Chelsea sutiyuq pukllaq masinkunawan tupanakunqa. Atikunpuni. Hinallataq libero apamun. Kanikuy mach'aqway. André Carrillo kunan hatun pukllaq masinkunawan tupanakunqa. Al Hilal Chelsea nisqawan pukllanqaku. Llaqta masinchisqa Mundial de Clubes sutiyuq llallinakuypi allintas churapakushan. Kay kamalla willakuykuna aypawanchis turachay ñañachay. Noqaqa ripushaniña paqariña waqmanta tupaykusunchis aswan willakuykunata k'eprikamusaq. Tupanakama.